Na ru mo ke mo pina kamba. Mo daka gotu tolka dere, ngop go dere gotu. Em ngom em jahe malapa ni ngade em ngo pekeret ke ni ma lolen go jurdina loko. Em ngunu hamba pin mo pin laga ba ngunu. Mane nido yo wa onya plasin bada bam sin nu nadu em lapa i. Ama em la sin ngun hoka dolu rem laga ba purti laga ba em la ngun ayum dek ar dek ba hanya pla ngun iston ma dolu gat ga purti laga ba i em la. Ok ida jese bolok Itanagar bolok han gat sin nun sin atina bada ya wa alma we pala hajla hapa ngunu ka pin mo pin laga ba hajna ma narua mo ngunu daus toro blok sin majab alba mudak nai. Oke ngunda nunam ka kiom ngunu hogo ngunu aga ngun aga dolu ni ba mudu koi. Oke tolo men naga da sin ngunam tolo NRDSW yoga dem duso motka oke daus ai amla. Men yo lida am sin ngun albata doi ngun kyunki ngunu hogo already mane dolu ni ba ayo muslai mul edak na am ngun jese ida higi huko der higi last term la ajina go hak dang na hok huyum ne bolo kyoga bolo asga dore at ga bolo dina re bolka tu ngunu alone nun meeting ka do ya mega de Kargil yo likul pa omnim ga de to ngunu alone abiana to hak maila pa ok laga ba mendak na matlab mudak na ma ngun sin alone dau se alga bolo ngun riga hiku hok hak mai. Yo ya mega de meeting yo itna da hai kul pa ngun hak mai ama ngun alone bol purti hiku ai. I mean, bolok han in ka de sin alone kare kik ma bin yom sin naru alu ba in ku ka ngok daus torop loka ngunuk daus rumtum torop loka. Nuna naru am doi polo aya ba nam nasu lo put ka mudak na oka ngun sin alu amba nam nasu lo in lakus ka huyum ne ngunu dinar bol sin alu ba yenam dun mam sin ngunu hamba yolas ka muku mila jika kos sin alo hak lo sin menge ba ngun NRDWS sin adak ma, daus sin adak ma, hoka committee sin adak ma ngun tu naru akin ai. I mean, muna mon mam sin amba naru mula juga oke. Yeter duter lo memur memur hin go kada kiom sin omni mala sin asap bola sin yogo kala sin. Huyum ga lok aga ngun aga yetu duba miesta da koi. Ambin ma agam sin muba moba la yatilo sin ima baka. Oke ngunuk torop lok sin daus torop lok sin ajina go emur engku nanggo ya yogo ida kiom sin go. Ag dangun imala pa mudu amla sin ag go inanggo kaem sin alu bangun nun asin apuk lok mapip ka amla go daus rumtum lok nunam kumdak nai. Am agom ya sin narua mengka ya kasin mens ka mai. I mean ma dolu ga dangun jese karsrelam sin. Aka ngunu paru negru la pa amla sin imado na nunam dolu runggam ngunu party ba ya hak purti ba yek duk la pa amla ngunu aga jese ngunu hi naru daus la sin ok NRDWS la sin aga aga sector lo kado am kangam do amla sin aga aga sector am top la ngun haka pin mo pin lo nunuk laga pa dolu rung ma laga lam pa has do na ka amila ngunam sin hak tolaka. Aya ba mutlaka ai amla ngo mudak nai. Ake ngunda nunuk lok nunuk torop committee torop ngun yo complain kama. Amla sin yela dula dena la sin oke alorone sin oke nyupi go ke ba nyungo ko ke ba inam go kayom sin. Bolok han gatem aya tolak ai. Kyunki ngun sin mas kyo gela. Aga moma isem, aga yetu dut bam pura totte la, aga dolu rem laga laga ba hat na ke. Amin ma ngunam aya tolaka nun. Sirip nunuk ngun aya lagi tu ai. Ngunu aggo aggo amla ngun ya dilo sin ma ngunuk dol ba ngunuk neng ka ako am mula. Oke, yi narua kaka nam iga aga aga der lo. Aka aga ga der kadu, aga ga kadu. Ngok kasin go tu ai. Ngun sin tol ye du angge tol sin ha kama ba hogo ngunuk dungnyap la ye du ko yo laga ba ngunuk hoka dolu laga ba ai. Am mud la idak naka am ngunam aya ru to la de jese Itanagar kolo kanam la ngunam aya ru to kam la dolu gadam kumdak. Oka aya ma am mem mai aya do am la sin akuda aya to kam mudak na. Kanaru am mopina.